Эфирта ҫӗнӗ хыпарсем чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫлеме кӑна ӳркенмелле мар. Йӗпреҫ районӗнчи фермер патшалӑх пулӑшӑвӗпе хуҫалӑхне аталантарать. Ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх, нумай ҫул пӗрле пурӑнакансем тата тин пӗрлешнӗ мӑшӑрсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ аудиторире мар, телерадиокомпанире пулчӗ. Пулас журналистсене аслӑ пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен дипломсем пачӗҫ. Пӗр вартан тухнӑскерсем Шупашкарта йӗкӗрешсен фестивалӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри суд приставӗсен службин директорӗн ҫумӗпе Денис Фирстовпа тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ертӳҫисене суд приставӗн регионти управленийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Анвар Закировпа паллаштарчӗ. Ҫӗршыв юстици министрӗн хушӑвӗпе ӑна ҫак ӗҫре утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Анвар Закиров юстици тытӑмӗнче 2001 ҫултанпа. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен пуҫласа суд приставӗсен республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Унччен маларах Тутар Республикинчи ҫак службӑра тӑрӑшнӑ. Анвар Закиров Чӑваш Енре ӗҫленӗ кӗске хушӑра парӑмҫӑсенчен 3 миллиард тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Тӑрӑшса ӗҫлемелли пурпӗрех нумай-ха, терӗ Денис Фирстов. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ертӳҫе саламланӑ май ун ҫинче пысӑк шанчӑк пулнине каларӗ. Уйрӑмах алиментсем шыраса илессине, тара тытса е панкрута тухакан предприятисен парӑмӗсене татассине пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Чӑваш Енри фермер хуҫалӑхӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ те вӗсене малалла аталанма хавхалантарать. Йӗпреҫ районӗнче паянхи куна 66 фермер. Ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫирӗмӗшӗ грант илнӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвне виҫҫӗшӗ тивӗҫнӗ. Анатри ялта пурӑнакан Александр Данилов хуҫалӑхӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Малтанах Даниловсем выльӑх-чӗрлӗхпе кил картинче аппаланнӑ. 2013 ҫулта мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ултта ҫитернӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ туянса пысӑках мар витесем туса лартнӑ. Халӗ фермӑра ӗнесем, пӑрусем пур. Малтан аталанма кредит илме тивнӗ пулсан кӑҫал грант укҫи пысӑк пулӑшу кӳнӗ ҫемьене. 3 миллион тенкӗпе техника тепӗр ҫичӗ ӗне кӳрсе килсе 17 пуҫа ҫитернӗ. Выльӑх апатне хатӗрлемелли лаптӑка та ӳстересшӗн малашне. Лаптӑкӗ арендӑра ӗнтӗ вӑл 29 гектар, собственностьре 5 гектар. Ҫынсемпе калаҫса ҫынсен пайӗсене еще арендӑна илесшӗн. Ял ҫынни тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман ура ҫинче. Александрпа Мария та ирхи тӑватӑ сехетрех ӗнесем патне васкаҫҫӗ. Хальлӗхе алӑ вӗҫҫӗнех сӑваҫҫӗ вӗсене. Сӗтне предпринимателе сутаҫҫӗ. Хуҫалӑхра пулӑшакан та пур. Вӑл ҫуллахи вӑхӑтра кӗтӳ кӗтет. Даниловсен виҫӗ ача. Вӗсем те ашшӗ-амӑшӗ пекех мӗн пӗчӗкрен выльӑх-чӗрлӗхе юратса ӳсеҫҫӗ, кунӗпех аслисемпе пӗрле. Йӑпанмалӑх кроликсем те усраҫҫӗ Даниловсем. Хуҫалӑхра тӑрӑшнисӗр пуҫне ялта ҫӗнӗ ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Ҫӑмӑлах мар та, ну, ӳркенес ҫук, ӳркенмесен пулать, ӗҫлесессӗн веҫ пулать. Йӗпреҫ районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенче 7 000 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен ултҫӗр тӑххӑрӑшӗ фермер хуҫалӑхӗсенче. Ку тӑрӑхри хресченсем ытларах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес, тыр-пул ҫитӗнтерес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал кӑна фермер хуҫалӑхӗсем сӗт туса илессине пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20% ӳстернӗ. Какай туса илесси ӳснӗ. Пӗрмай вӗсем кашни ҫул вӗсен ҫав шут ӳссе пырать. Ҫӗрпеле усӑ курасси те вӗсен лайӑх пулса пырать. Анатриялта ӗҫлесе пурӑнакан фермер та малашлӑха ырӑ шанӑҫпа утать. Техника туяннипе пӗрлех Даниловсем выльӑх пуҫне вӑтӑра ҫитересшӗн. Тепӗр ҫул вара ҫак вырӑнта ҫӗнӗ ферма ҫӗклесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Чӑваш Енри нумай хваттерлӗ виҫҫӗр ҫурта кӑҫал тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ку тӗллеве пурнӑҫлама миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 40 ҫурт юсаса пӗтернӗ, тепӗр ҫӗрулттӑшӗнче ӗҫ пырать. Ыттисен тӗлӗшӗпе аукционсем ирттереҫҫӗ, проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 82 проценчӗ тӗп юсавшӑн тӳлет. Уйрӑмах Пӑрачкав районӗнче ку тивӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере чи япӑх кӑтарту. Хваттер хуҫисен юсав фончӗ умӗнче пӗтӗмӗшле 700 миллион тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Республикӑра ҫавӑн пекех шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав шутра 98 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен ҫӗнетме пуҫланӑ. Спорт залӗсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халӗ 29 тӗлте юсав пырать. Анчах Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Муркашпа Ҫӗмӗрле районӗсенче спорт залӗсене ҫӗнетме ку таранччен те килӗшӳсем туман. Вӗренӳ министрӗ Сергей Кудряшов каланӑ тӑрӑх, вӗсенче проектпа смета докуменчӗсене йӗркене кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра ҫӗнӗ виҫӗ шкул хута ямалла. Тӗп хулари Волжский 3 микрорайонти тата Етӗрнери пӗлӳ ҫурчӗсем ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче шкул ачисене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти учреждение тепӗр ҫул уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех 14 ача сачӗ тума пуҫланӑ. Анчах чылай тӗлте графикрен юлса пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсен ӗҫне асӑрхаса тӑма тата объектсене ҫирӗплетсе панӑ вӑхӑтра хута яма хушрӗ. Шупашкарти Гайдар ячӗпе хисепленекен библиотекӑра ҫемье тата унӑн пӗлтерӗшне халалланӑ ыйтусемпе ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта тӗп хулари нумай ҫул пӗрле пурӑнакан тата тин ҫеҫ ҫемье ҫавӑрнӑ мӑшӑрсем хутшӑнчӗҫ. Наталья Петровнӑпа Владимир Александрович Кузьминсем 37 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ ача пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Кузьминсем ҫамрӑк чухне йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗнче паллашнӑ та унтанпа пӗрре те уйрӑлман. Паян та вӗсен ҫемйи спортпа туслӑ. Пӗчӗк чухне вот тоже пӗр вӗҫӗм пулӑшатчӗ вӑл. Пулӑшман пулсан ҫан ҫул ача ҫуратман пулӑттӑм, наверное, виҫӗ ача. Вот. Пеленка-и унта, уборка-и, мӗн унта пӗрле-пӗрле тунӑ, раз-раз-раз пӗрле туса хӑвӑрт-хавӑрт урама тухатпӑрччӗ. Кашни каҫ йӗлтӗрпе ярӑннӑ, кашни каҫ пирӗн кунта мӗн пурччӗ этот. Хоккейный корт. Хоккейный коробка. Ҫавӑнта ачасене пӗр вӗҫӗм илсе тухатпӑрччӗ, пӗрле ярӑнатпӑрччӗ конькисемпе. Кайран килетпӗр те ҫӑвӑнтаран мӗн тӑван ачасем вообще питӗ лайӑх ҫывратчӗҫ. В общем, спортпа туслӑ пулни ҫав питӗ лайӑх ачасене сывлӑхлӑ ӳсме, пӗр-пӗринпе туслӑ пулма. Шкулта та малти вырӑнсене тухатчӗҫ ачасем. Халь те заниматься тӑваҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, но заниматься туса ӗҫре те малти вырӑнсене вот хутшӑнаҫҫӗ ӑмӑртусене, спартакиада ӗҫӗсенче те. Кузьминсене тата нумай ҫул пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнакан ытти ҫемьесене тав хучӗсемпе чысларӗҫ, уяв ячӗпе саламларӗҫ. Мӑшӑрсем телей вӑрттӑнлӑхӗ пӗр-пӗрне хисепленинче, ӑнланма пӗлнинче, юратнинче, пӗр тӗллевлӗ пулнинче терӗҫ. Ҫавӑн пекех калаҫӑва ҫамрӑк мӑшӑрсем те хутшӑнчӗҫ. Сӑмах май, республикӑра вӗсем валли тӗрлӗ программа пурнӑҫланать. Чӑваш Енре уйрӑлакансен шутне чакарас, ҫемьесене тата ҫирӗпрех тӑвас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Вулавӑшсенче те тӑтӑшах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Библиотекӑра час-часах ҫемье уявӗсем ирттеретпӗр эпир. Ҫемьесене пӗрле ҫыхӑнтарса ӗҫлес тесе тӗрлӗ календарь праздникӗсем, тӗн праздникӗсем, уявӗсене яланах пӗрле чей ӗҫсе сӗтел хушшинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ҫемьери традицисемпе паллаштарса лайӑх ӗҫлетпӗр ҫавӑн пек. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ака уйӑхӗнче ҫамрӑк мӑшӑрсен сертификачӗ ҫинчен калакан указа алӑ пусни те ҫемьесене самай пулӑшӗ. Унпа килӗшӳллӗн тин пӗрлешнӗ каччӑсемпе хӗрсем тӳлевсӗр перинаталь центрӗсенче специалистсенчен сӗнӳ-канаш илме тата сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров. Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнчи журналистика уйрӑмӗнчен вӗренсе тухнӑ студентсене диплом парса чысларӗҫ. Пӗрремӗш хут ҫак ӗҫ-пуҫ университетри аудиторире мар, пирӗн телерадиокомпанире иртрӗ. 42 ҫамрӑк аслӑ пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен документ илчӗ. Ӗнерхи студентсене хаҫат-журнал, телевиденипе радио редакцийӗсенче диплом парас ӗҫе малашне йӑлана кӗртес тӗллевлӗ. Ҫапла ҫамрӑксем журналистика тытӑмӗнчи специалистсемпе, вӗсен ӗҫӗпе паллашӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ документа мӗнле алла илнине нумайлӑха асра тытӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсене пурнӑҫри ҫак паллӑ пулӑмпа массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем саламларӗҫ, ӑнӑҫу сунчӗҫ, хӑйсен журналистикӑри пӗрремӗш утӑмӗсем пирки каласа пачӗҫ. Полина Владимирова аслӑ пӗлӳ илни пирки калакан иккӗмӗш диплома тивӗҫрӗ. Унччен 37 ҫул культура тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан хӑйӗн тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тенӗ. Журналиста вӗренме кайнӑ. Паянхи кун Полина радиора кӑларӑмсем хатӗрлет. Килте ларас мар тесе, малалла талпӑнас, мӗн те пулсан интереслӗрех пурӑнас тесе вӗренме кӗрес терӗм. Журналистика, паллах, журналистика мана мӗн ачаран питӗ ҫав тери килӗшнӗ, туртӑннӑ эп ун патне. Вӑл вӑхӑтра мана аслӑ аппасем каларӗҫ. Вӑл питӗ йывӑр професси, сана йывӑр пулать, ан кай-ха терӗҫ. Кунта радиопа та ӗҫлеме пӗлес пать, телевиденире те калаҫма пӗлес пать, материал та тупма пӗлес пать. Нумай енлӗ. Пулас журналистсен вӗреннӗ чухнех хӑйсене тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӗрӗслеме май пулнӑ. Расписанипе кашни эрнере ҫакна валли ятарласа пӗр кун уйӑрнӑ. Алена Алексеева телевиденипе пурнӑҫне ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Пӗр вӑхӑт тӗрлӗ сюжет кӑларӑм хатӗрленӗ. Сӑмах май, ӑна телевиденире ертсе пыракансемпе корреспондентсем хавхалантарнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне маншӑн, конечно же, тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ пӗрремӗш канал журналисчӗсем мана Екатерина Андреева питӗ килӗшетчӗ. Кайран вара факультет журналистикине вӗренме пырсассӑн маншӑн тӗслӗх уже пирӗн Чӑваш Республикинчи журналистсем те тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Чи мана килӗшекенни эпӗ унӑн ӗҫӗсем ҫине яланах пӑхса ҫавӑн пек тӑма тӑрӑшнӑ. Вӑл Ольга Григорьевна Петрова. ГТРК Чӑвашӗнче ӗҫленӗ пулнӑ вӑл, анчах та халь вӑл тухса кайнӑ. Алена видеопа ӗҫлеме кӑмӑллать. Паянхи куна вӑл чуна ҫывӑх ӗҫ тупнӑ ӗнтӗ. Чӑваш кинора режиссер-сценаристра тӑрӑшать. Телевиденинче вӑл яланах практика тухнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа танлаштарсан ӗҫ ман ытлах улшӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ видеороликсем валли сценарисем ҫыратӑп та и монтажерпа пӗрле ҫавна видеоролик йӗркелетӗп. Эльвирӑпа Диана Ивановӑсем пӗртӑвансем. Пӗри тепринчен ҫулталӑк ҫурӑ аслӑрах. Шкулта пӗр класра ӑс пухнӑ, журналиста та пӗрле вӗренсе тухнӑ. Паллӑ, ӑнӑҫлӑ журналист пулас тесен ялан вӑр-вар пулмалла, пӗрмай ӗҫлемелле тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Паянхи куна хӗрсем хӑйсен ӑсталӑхне радиора туптаҫҫӗ. Журналистика ӗҫӗ вӑл ҫав тери питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесессӗн мӗн тӗрлӗ кӑна интереслӗ ҫынсемпе кӑна тӗл пулма пулмасть-ши, паллашма пулмасть-ши, ҫав тӗрлӗ тӗрлӗ ҫӗршывсене, тӗрлӗ вырӑнсене кайса курма пулать. Тунсӑх туйӑмӗ пур, вӗҫленчӗ тесе. Анчах та халӗ мӗнле вӗҫленмест, малалла пуҫланать, малалла талпӑнмалла. Диплом илекенсенчен чылайӑшӗ интернетри сайтсем валли статьясем ҫыраҫҫӗ. Журналистика тытӑмӗнче кулленех ӗҫ тупӑнса тӑрать. Сӑмах май, вӗренсе пӗтерекенсен 80 проценчӗ суйласа илнӗ профессипе ӗҫе вырнаҫать. Специальноҫе спортсменсем юратни вӑл савӑнтарать. Чӑнах та, вӗсем Шупашкарта ӳснисем те пур, республикӑра школ пӗтернисем те пур. Тӗслӗхрен, Лана Прусакова универсиада чемпионки. Вӑл Раҫҫей командин составӗнче малашне те ӳсӗмсем тӑвасса эпир шанатпӑр. Халь абитуриентсем хушшинче те спорт мастерӗсем пур. Тӗслӗхрен, тӗнче чемпионки Ангелина Гордеева. Вӑл 47-мӗш шкул пӗтернӗ. Вот вӗренме кӗме палӑртнӑ пирӗн пата. Пурӗ 42 студент алла диплом илчӗ. Вӗсен йышӗнче Пушкӑрт, Тутар Республикисенчи, Самар облаҫӗнчи ҫамрӑксем те пулчӗҫ. Кашни хӑйӗн тӑван тӑрӑхне кайса ӗҫлес тӗллевлӗ. 11 ҫамрӑк хӗрлӗ диплома тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин. Тӗп хулари лавккара ҫӗлен тытнӑ тата чи ӑста йывӑҫ касакансенчен пӗри хӗр. Тата вӑл Шупашкарта пурӑнать. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. Вурнарский мясокомбинат расширяет производство. В связи с этим требуются следующие работники. Торговые представители, юрист, главный энергетик, специалист по охране труда, повар, заведующий столовой, электромонтер, работники строительных профессий, слесарь-наладчик, агроном. Телефон 8 835 37 2 51 62. Думаешь, твои волосы выглядят наилучшим образом? Дай шанс волосам на моментальное преображение и блеск. Доверь ежедневный уход за волосами Леката Professional и почувствуй разницу. Хочешь убедиться? Забери бесплатно роскошное масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional в торговых центрах «Каскад» и «Мадагаскар». К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Шупашкарта лавккара хурӑн пуҫлӑ ҫӗлене тытнӑ. Калинин урамӗнчи пӗр магазинта ӗҫлекенсем ӑна асӑрханӑ та тӳрех ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑравланӑ. Вырӑна ҫитнӗ шыравпа ҫӑлав службин виҫӗ ӗҫченӗ лавккан икӗ хутне пӑхса ҫаврӑннӑ. Пӗр метр тӑршшӗ хурӑн пуҫлӑ ҫӗлен хӑранипе урайӗнчи ещӗксем хушшине пытаннӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫӗлене машин ҫине хурса ҫынсемпе транспорт сахал ҫӳрекен вӑрман хӗррине илсе кайса ирӗке янӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра кӑҫал ҫӗлен тавраш уйрӑмах йышлӑ ӗрченӗ. Анчах хальлӗхе ку ятарласа ҫӑлавҫӑсене чӗнтернӗ пӗрремӗш тӗслӗх. Мари Элта професси ӑсталӑхне кӑтартас енӗпе республика шайӗнчи чи лайӑх вӑрман касакан ӑмӑрту иртрӗ. Унта ҫавӑн пекех Чӑваш Енпе Чулхуларан килнӗ хӑнасем те хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ӑмӑрту вӑрманта пулса иртрӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен йывӑҫа кӗске хушӑра тата кирлӗ еннелле ӳкермелле. Усӑллӑ сӗнӳсемпе канашсене итлесе техникӑна хатӗрлесе ҫитернӗ хыҫҫӑн вӗсем ӗҫе пикенчӗҫ. Вара малтанах касма палӑртса хунӑ йывӑҫсем черетпе тӳнме пуҫларӗҫ. Ӑмӑрту тӳрисем кашни вак-тӗвеке шута илсе пыраҫҫӗ. Йывӑҫа йӑвантарнӑ вӑхӑта, вӑл мӗнле ӳкнине, вулла мӗн таран тӗрӗс касса янине. Ӑсталӑх шайӗ ҫинчен ним пытармасӑр каласа параканни тӳннӗ хырӑн тункати. Кӑшт кӑна йӑнӑшсан та йывӑҫ палӑртнӑ енне мар, урӑх ҫӗре ӳкме пултарать. Професси тӗлӗшӗпе чи лайӑххи ята тивӗҫессишӗн Мари Элпа Чулхула облаҫӗнчи Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем ӑмӑртрӗҫ. Пурӗ вунултӑ ҫын. Пирӗн ентеш кунта пӗртен-пӗр хӗр. Шупашкартан килнӗ Галина Житова кунашкал конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Бензопӑчкӑ тытса курни те тӑватӑ уйӑх анчах-мӗн. Малалла тупӑшу Йошкар-Олан тӗп лапамне куҫрӗ. Йывӑҫ тӳнтерекенсене пилӗк тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслесе хакларӗҫ. Чи кӑсӑкли пӗренене туратсенчен тасатасси пулчӗ пулас. Кам хӑвӑртрах та пахалӑхлӑрах, тӗпӗнченех, анчах вулла тӗкӗнмесӗр иртеет. Ҫак конкурс кашни ӑмӑртакана профессире ӑсталӑхне ӳстерме тата ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме май пачӗ. Мари Эл Республикинчи Сергей Иванов виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Иккӗмӗшӗнче пирӗн ентеш Галина Житова. Тӳресем Йошкар-Олари Андрей Кренева пуринчен те пултаруллӑраххи тесе йышӑнчӗҫ. Андрей Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекессе шанать. Ветерансем хӑйсем хыҫҫӑн пыракан ҫамрӑксене хапӑлласа йышӑнӗҫ тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Валерий Вязников, Владимир Бирюков. Ҫак кунсенче Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ паркра уҫӑлса ҫӳрекенсем куҫӗсем иккӗллӗ е виҫҫӗллӗ курма пуҫланӑ тесе шутлама пултарнӑ. Унта вара йӗкӗрешсен фестивалӗ иртрӗ. Уявра пирӗн корреспондент Вероника Павлова пулса курчӗ. Пирӗн ачасем Витя и Коля. Вӗсем икӗ шыв тумлами пек пулсан та пӗр-пӗринчен самай уйрӑлса тӑраҫҫӗ, кӑмӑлӗпе те, шухӑшӗсемпе те. Уява пурӗ ҫирӗме яхӑн ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва ҫулталӑкне пӗрре ҫеҫ ирттереҫҫӗ. Кунта ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ йывӑрлӑха сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫакӑн валли йӗкӗрешсене халалланӑ ятарлӑ форум та пур. Ҫапах та кунта кӑсӑклӑрах теҫҫӗ пухӑннисем. Нумай юлташсем тупрӑмӑр. И Халӗ пӗрле уҫӑлса ҫӳрӗпӗр вӗсемпе. Халь пӗрле уже ҫӳреппӗр ӗнтӗ. Уҫӑлса, выляса. Эмилипе Джорджи Англирен асламӑшӗ патне килнӗ. Хӗр ачасем акӑлчанла аван калаҫаҫҫӗ. Халӗ вырӑс чӗлхи вӗренеҫҫӗ. Уявра кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Ташӑна эпир пурте пӗрле лартнӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫемье пысӑк, ачасем нумай. Пурте кашни хӑйӗн шухӑшне каласа ҫавӑн пек пӗр ташӑ лартрӑмӑр. Платонпа Федор Смирновсем ҫемье ансамбльне хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем ҫур ҫул ытла гитара калама хӑнӑхаҫҫӗ. Тӳресем ачасен тӑрӑшулӑхне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Шӑпах Смирновсен ҫемйи ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Ыттисене вара тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Юмахри сӑнарсем конкурссемпе пылак парнесем йӗкӗрешсен кӑмӑлне ҫӗклеме пулӑшрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.